Bualu bua kuitabuja meme kushiya ku Nzambi kuledibua mu difu dia mukaji, bua kuitabuja meme kuamba lumu luimpe, bua kuitabuja kungasa mu tshifulu tshia meba, kuntuila mate, kuntapa ne misonsu ne mafuma, bua kuitabuja meme kufua ne kutshimuna lufu, kalonda kebe kadi penyi? Bua kuitabuja bua bia pa buloba bijike, bande ku tshifulu tshiebe. Ku dia balume diebe, mu butumbi buebe. Kadi mukenji wa dituku se tuindile tshietu tshikondo, tuindile tshikondo tshia Nzambi mu etu malu, mu buetu buntu, mu yetu projet, mu yetu midimu, tuindile tshikondo tshia Nzambi. Udi Nzambi udi mumanye muntu ne muntu, mu tshina ne mu tshisamba. Udi mumanye bungi bua matandu atualuka pa buloba. Udi mumanye mutshima wa umue ne umue. Udi luepu lua bikondo, Nzambi wetu. Mukenji wa ditunga kufikishi ku tshisamba tshiebe. Bu muudi mutumanye, bu muudi mumanye majitu ne malu etu, udi mulongolole kabidi tshikondo. Ndi nkusengelela, tshia muntu ne muntu tshijadike bimpe, utuishe mitshima yetu, usambe mioyo yetu. Nudi bimane kumpala kuanyi, Mukelenge Mukokeshi wa bikondo, nuakujimija tshikondo tshia dituku dijima, katshia ku dizere too ne ku dezere wa munyi mutukadi. Tshikondo etshi tshionso tshimupesha yeye ne misambu, bikashi, tumbundulila, milambu ya mishindu ne mishindu, nuakuyidisha mukondo wanyi. Umanye wa bikondo Nzambi wanyi, ubangele ne dibanza, ubafute, ubasankishe, ubele kapepa bua umbikishe munkatshi muabu hautshidi mumbikilemu. Dindamune kudi Nzambi kudi meme ne muenu, muena mu nzubu munudi batula, munudi bindile misambu yonso ya dituku dia lelu. Bufuku wanyi mudi buloba butemeshe munya, anutue mushinga, anuendele bienu buenyi, asombe mu yenu bienu mbanza, anupeshe bienu bualu bualua kunupesha, anuakuile, ikale Nzambi wenu.